Kereto ikirase county ya Nyamira and Gardens and Cultural Sota ayona tuwesomya mange twemanyi yomugusi aneke toko chikoligeria enchira yoboerania tari yoboerano bwa mangana bwoka lakini enchira omugusi ari gotumeka elio nyara goikera abande bunenchira yabene tochigosanga amo nabagani bale amo naintwe gochakera semende gani mbwato mugene asense meyega litangane kima ase faida yomurigerio ndizi TV na bogoteba na kyokorokwa karibu sana litangani kabisa tikankwanie abantu baminto bategerete chinsema chionse bagotoka inche no mukione buyonjeri ko eventually amukomba muntu lirengo getagocha minta kuna megesa kwa nyuma achenda gisa kwa gosiria asaligisa erieteri ananguru kumatoke oyibonda ribugeti ugeti o machoka nkankenyuru no machogende ambiye mono asogo sangana intwe chinseme chiga ninde no mwalimu nda umwalimu wetenate umwalimu minto mwana getinga ase mwabeta mwana nabago nkolere gosori nabondo jina njitindi mogeni ikiagera obogeni nigentekiya tindi moya goikagu nyomba mwao uno tuligeretio tosonjete ase DCTV tuli no mogoko kunya kukoerera otokunya gokoerera ayeke gusi bunarenge bunare nandi buna tolengereti ara abaise koba kino mwalimu obino no yo isabo kenyambane ugenchabe yenchabo nyamaiko bunde ogetusi ndo omugucho omosoroko umonchumuligereri bono buna togosanga igo lituko lyale oyo no mugucho omosoroko obi mwalimu bino nyambane no mukiono igo lituko lyale tocho kwanira amange ncho no munyakoni mbamanyete buna batebire igo ninche evidence de onyanja kuchumuino nimba tebyo munyakoni tali eto chokwana ubino igoro asumuntu gwekenya molero communication umwalimu bono tigato chakira so kumanyia abantu baminto buna ninkie kigoro communication yasike gusi yani communication tigato mente uchimotwe asike gusi ninkie keto kwana asike songo communication means delivery of a message to an individual and getting response back. So ngakieke gusi naende ntotaite na abana baitekera bagotegera chi program echi mwababekera ntonya kobeka igesongo ime so that they can also follow what we are talking about elinde bavuga ati ingitogo kwanera asobwagare tochake communication yani obwereri bwaki tomanyango basi bono no kumanyania asobwererania bwakira lituko asitomenyete na asokugamba elinde elikiro montaikere aigwe elinde akoe amangana ali amarunga atakire osakole buneganirie obino okomanyania nabo gwate okoererani yani ekero ntagete kokotebie gento kose ntagete omanye gento igo tukumanyania asokoererania yani inkomanye gwetera chingenchonchiro chiokoererania ne chingenchonchiro chiokomanyania igo tutete kurigererina asomugusia abere kubeke ibimanyereri biaje ebimanyererio bikogera omanye ekiagera okomanyania insego korege ntonta getomanya igotinda akomanyia nekero na komanyiri na no bwenete kungira neri kongoro kina gwakoreki nande kwa igure kinataka guko tuatakote se kinataka kote barakine ndo taliyo goteba bono no komanya igo mwanchu murigereri bono ntuchikukwanira mange ga turigereri omugusi inchere kiari gotumeka elio onyara goikera oriaganiti goikeria nande kara goikerere nawe kware gotumeka enchera yo kumumanyina bono kwamanyire igo chinchera ncho omugusi ari gotumeka communication must deliver the returns. Yani encherende ekaro kwamanyiri omuntu kweka komanyie na yakomanyina namanyite ekikwa mumanyite yani amineti gatebanga in communication we have the sender
amine tima tene gesongo we have the sender. We have the sender and we have the receiver. So you have to get the feedback. Encherende unatuerera seti gusi asenchira kiro muntu kuma wana masayemo manyereryo igo eke manyereryo negyo komanya mods eke manyereryo is a mod eke manyereryo ngea kobe channel yani I want to understand. Yes utato manya intage to manyege intage to manyege enga kinko komanya eke manyereryo ngotumia kumanya nkereki ebina bintu cyukurigererya kubona nkereki yune channel usine mod yani I want the young people to follow eke manyereryo nenchira elyo gotumia enchira elyo kubwatia channel bono erinde omanyi omuntu onde channel erinde enchira kubwatia the channel yes erinde omaite we are just saying channel and mod for young people like you to understand. Daktari nakiwate a channel ninki nenchira ebwate kimanyereryo kiego tebyo omuntu amanye egento kirio takire kwaeresera enchira mod channel okay I our host Timothy say I know the difference no molero no bogima igekero molero gukwana n'abantu mbari moyo Timothy say that is so deep in philosophy molero no bogima bwito na molero tayo ntoyo sebano mogaka daktari aso commentera ke kumusukia use kumutimia omolero uyu kobwoka abantu ngocha bara nonya nonde nabagocha saba muliro uyo achiko butamwaye iko kera tabu atenjira ariko nyokere bwika bwokiwe abantu abankobeka bare kanturiko basibanie abantu abasibanire bamentire chinguru bachokorega indi nande bare tendagira indi bagocha koro bagocha korosi ine njera ya mumugusi ariko kwano mugusi onde igori egento kwabole tina ekemanyererie kekyo muliro ne riyo kinki yori ari kworokia na obugima mbura asigete na mino abantu mbare asigete igo erioki nekemanyerero umuriro nekemanyerero ebine imanyerero bikworokia ubugima asabantu pamenyete aya kati y'ibintu binde nainde cinchira umugusi ari gukwana no mugusi no montonde incire twakwanira umuriro neryoki encirende negetureri lakini totara negetureri kurwa somuliro ntu abate irioki ntu atabanga irioki erikari arengo ryo kurwa somuliro irioki ndi asinini ndi ari kworoki atatiga kworoki nda abantu pambara irioki eri kari okire abantu kwano negeturi bawutete ebintu binde mire byare kuba bigocha nerioki eri munabona kari yakubwatirie ngaigote naigo omate eri okubwati koro eri okari okubwati igo nganga chao nchiringia igo kuna gesto to molironza twabutete twikaransete ayegwacha itwikaranseta eri okirima ego chaka gocha sorega igo totebie that is communication ingi bono liko kotebia obino traisa na sokuru ngwarenge boro obino una stoisa ranzensa omoroito ni golima tima etenda ke kwano molero kolima ekero molero limwe ngono ansa sinchikore tiki isasenjiro yo ise korigereria isasenjiro ate amakara naro oise kobeka ko akomo igoro akakagwoka molero turarima nebigenge bibiroro biria bibuate bimanyererio bikworo kinga umuriro no oiso kobekwa byana bogwo ni maite kegenga ninki no mu kegenga ne omuriro moralia kegenga no mote oyire oyo tigaire gochimayega no le kobeke kegenga koro manorukwa ligenga tigangi moki kitari kegenga ogani kira kegenga to ngibata komuriro
ero nako manya ogo uterereke ugo utereke genga nako manyango iso kobe komero bibia na bogwoka aya boira nie kegenge kiriko okewo iga ekina kia kegenga ikina kegenga igeri yoki yari gukubwatia ingento cyo ngiya gero cyo cyane bakorere yoki nabira beno morogiuri ose kwabe kari sombenchera ose kwa yani bintu bintu mbiro takora bitari boro igeri yoki yakubwatia tokura semeyo tokwa kwana igorege tureri asa way of communication tureri ngutumira kiana ngokwana tureri kiari gutumika kurangiria abantu tureri kiari gwakwa igonga ingana yabe ingana yabe kyo musongacha kyo musongacha ata gitiko nyora abantu iganyora tari kunyara kwarangi oligia umuruoti bwe wasabu madera kinda nyora abantu adena akigitureri urangiria umugaka umanyire unakia akigitureri enjira gikubuga abagaka beoro gongo egetureri barangiriwe egetureri kyako sukuraso rugunta and it can be an emergency especially kere emergency bono asomochie wabantu babiriga lia sukoroyo oyomo para abange bali bake no cyo tutemchi sukuru gocha abantu bayijoire kigetureri kikubuga abasacha abakuborana ningobukia nambe ya munu ngobugia by sound enjira gikubuga I wish we had one enjira gikubuga kigetureri kikora sukura so ruguncha ikora so ruguncha rwengombe no ruguncha randrali laboro tabo rwengombe rweka ebyale longa biro sikuru chingabi no maitenga ruale kwemina ego chiganda engora ndro wanjero esimbagira nerengombe peso kure ya mobeli igabaro sirigisaku mbabu atingana bagukwana kona ategete komotebiga nga egetureri eke kakiare kubugikwa omonto naro umanyiriga nero kubugige tureri tari onde bwonsyo kubugige tureri nero re kwa tari bonse bale kumenya kubugige tureri mbale bale gotoka begeriwe nga kigetureri gekubuga ande ndio kire kari gekubuga gekoreta kemanyo omonto nga igento kiabere ne kyobuya ne kyobobe ne yaki ige asengenjeraye engoma neri tureri engoma igere na kubwaya egetureri negeke kubwaya engoma tureri negeke communicate within the family engoma neri yani ntagetuigu negetureri yakanene neri gunchara itari gotoka ase chinke ni nene na engoma kiabugire njabwate mangana maya ikere engoma yali gutoka bw'umugako munene kabisa bwa maiga taririga amaiga ngachaga mwangane matachaga mwangane kamwanjanire matati Monaba igo barenga abange mono kubwa liga ne sokure ye kisokoro kinyinge twate cyakire nyinge egesongora ki clan sokoro kingire cyabere clan clan bona no engome ko karaki ngome kubugiwa ne ngoma ego toletera mangana mono ayogukumia igengo makiya kabugi ukora iga mangana talimaya abantu bagukira kiri engoma yabugire engoma ya inkigose kiaba una mwakirire igo abo bari nawakira iga irinde yamanyana inkigose kiaba engoma kiyabugire abagaka makungu mbali kwayerera mintu mwanya gitinge muturigireti abagaka bari gochamo bacha it is an important emergency I can liken it erinda abana baitu baigwe
uno uri behind the camera na kiyo nukora muruko abo baruchi maega bana babasagini eri kuchimagega uchimutua behind the camera okonyana emergencies today igendo kera abukigwe kenge ngoma y'omugusi is the national anthem. In communication oise koiwa national anthem chiredi chikiriwe national anthem ebekwe oi kamukire mutake kumanya ngikiaba eyunere ngoma y'omugusi that is what I can relate so that you can understand how important ngoma yarenge kuigure tuigwana nile kabisa ngoma was a very important thing ntonyerete monyerore we have was this when we shall give it a show as in DCTV rinde kwarigereri nariura amanyi asitokuru asicingekero nechinga connection na storage marketing ekero tonya gosanga igo umoncho umurigendo chebiro byane gari bwante kominyoka gati yebinto binde otategea ngoma ni binde twakunire njira kina ndo mugusia ari gotumeka elio wikero yonde limole osekemo limole ekemole ebine bintu bibere anda kasa motukarero bibwate ogoichana okogosagete ekero umuntu akaguri limole obino ni matro nae no nde bwensi orasika akaguna limole ebintu biri bigocha sebirengareri byaito no mugusi because of circumstances of times and events ndato kwana ke gusi obino nintagete olikwaroka gosensagiti aiwe why am I interpreting because I think I love my culture so much I want it understood ekero musongacha distorted a few things here and there and then on enyongeri nanye distorted paka enyonge kyo na karate kyo go distorted inki kyo go distorted obino nanye onchole taga salia enyonge ne rutwa kubika maji yokunywa embiru egesana na kitu aliko buchera roche and you see it is environmental friendly enjerende obumanyi bw'ekingiti kyoro sana emete naintu ikiarenge gentekemo wono mwaretire ebintu binde ebirasi bigwata eke na nibitamere buneke bigwata enyungu aya na maroba lakini mwaretire ebintu bitari maroba bitari gusira bigosaria wono nonya nemete tikonya asimwa tutire ebintu metete go penetrate ya tekomera ekini muna yagami ngoko te kwara iragire muna yari kora ngiti nyarogenda nse te gweta yebise muna yari kwebisa nyanga ute kurwagu ekore muna yari bono twasaliri asobo menyi bwetu buna mwanya bantu ande buno mugusi bali mugusi bweka nebisa kubinde twasaliri obumenyo isanda mbiyo nyongo nchiyo twaretire bintu gete twarosiri togo tutagu ese yali komyoka busuko gosenya ngau itache plastic kime eso kuguru tikurwo yo maitwa ndege sanda kyali ngego gosenya ngekugibwa that is hurting the environment timaitwa sikwayigure why I want to mix ndato bwaterabu aside kachinga togendo mutumoko mokei gotokoirana ndojo kwanda mange gatie bintu binde tuwatigera ose totara kwanda ane kuligere na kyo mugusi ale go ikia mangana ndokwa neke mole neri mole gatie bintu binde ndojo kwanera ayanda mange omugusi nki ale gotumeka asenjere yamo yokoerarania amangana kali mangana oka twakone chinchira nebintu byalogote nechingencho chiaye abintu cyo kwanne maika yo mutumoko ko bwate nkwana ko bwate ko bole konde wensi nabogoto likere SMS yago tira sen number igota se screen yao osanga mo into egatento ko kwana mange anene igoro ye chingekero cyo mugusi kwera tole asekeke kirobosio entunde yakabere.